Boa noiti mininu, nho ba ta entra. N sa ben mostra nhos prova di amiasa ki N fazedu. Onti noti argen po lumi na nha porta. Onti noti, sabendu ki li ten dos kriansa dentu kaza. Onti noti argen po lumi na nha porta. N sa li pa N ben mostra nhos rialidadi di amiasas ki N ten ki argen ten fetu na redi susial i ten pesoas tanbe na undi ki N mora ki ka gosta di mi. Amiasa di morti, tentativa di suisidiu onti. Onti kel ora ki N sa ta kantaba, vizinhus txoma-m na porta pa N oia porta tudu kemadu. Pulisia ya sabe, dja odja. Tentativa di omisidiu, ku nha fidju dentu kaza, ben poi gazoliu, po fos, bai, lumi paga, N ka se mo ki paga. Pamodi mi, nha kurason é di Deus. Dja N faze live gosi li tanbe na nha Facebook Sara Lopes. Gosi N ate N faze na Instagram ki é mundial pa tudu mundu odja. Pa tudu mundu odja tentativa di omisidiu. Pa nhos odja ma mi N ka ta konta mintira, ma mi N ka ta minti. N ka ta minti. N ka toma banhu, N da nha fidju banhu, N ben pa sala N sta ta kanta. Kel ora na diretu argen toka na kanpainha. Lenbra ma algun argen ki sta ta oia mi argen obi argen toka na kanpainha. Na mumentu. Porta tudu kemadu, lumi paga, N ka se modi ki paga. Porta tudu kemadu, pura maldadi, sabe ma nha fidju sta li, inosenti, mininu ka durmi. Mininu ka durmi, mininu tudu ku medu, N traumatizadu dja 3 bes. 3 bes argen ta faze merda na nha porta. Pumeru bes ben inpura porta, sugundu bes amiasa-m na tilifoni ma ta ben tenda-m so ku faka, mi ku nha fidju dentu kaza ma ta ronba porta. Di triseru bes go dja po lumi na porta. Koraji di poi gazólio ku fós kema tapeti tudu li na porta. Obi li. Oia li. Nhos oia li? Nhos ata oia lumi la di baxu la kemadu? Nhos ata oia? Nhos ata oia? Nan, N ka ta muda di kaza nau. Mi óki N ta sai di kel kaza li, N ta sai ben saídu. N ka ta sai pa N fika na rua, nen pa N dizanima pa N larga nha kaza nau, pamodi justisa ten. Justisa ten, es ta visuadu es ta mata argen, ta fika toa. Es ta visuadu es ta faze merda, ta fika toa. Pamodi ki es ka ta ben gosi li ki sta klaru pa e ben mexe na nha porta, pa es faze merda na nha porta? Es ka ta ben. Ma oras ki txiga des ora noti, es ta ben fase merda kovardelmenti na nha porta. Oa ta intende? Pamodi es ka ta fase merda di dia, e tapeti tudu kemadu. N ka sa ta tra tapeti di li nau. Yo é tapeti tudu kemadu. Nhos ata odja porta tudu kemadu. Nhos ata odja. Ami é un argen linpa. N gosta di ten nhas kuza tudu linpu, ben organizadu. Inveja ki ta mata-s. Pamodi ami, si oji N ka trabadja, é pamodi N ka ta trabadja pur justa kauza. Por justa kauza, guvernu purtuges ki da nha apoiu, sin, ku orgulhu. Pamodi mi N ten prublema di saúdi gravi, N ka ten kulpa si us otru ta trabadja, ami N ka ta trabadja. N ka ten kulpa. Ami des ki N sta na Purtugal, grasas a nha mai ki djuda-m na mumentus ki N txiga, nha tia, N ten amiga na Cova da Moura ki es sabe el é kenha ki djuda-m na situason difísil. Gosi go N sta li ku nha ajuda riformada, pensionista, Ku nha kaza, ku nha fidju ta toma konta inveja ta ben ta po lumi na porta pamodi mi salamita N sa ta faze atividadi na redi susial N ta divirti sinplismenti N ta divirti ami é livri pa N faze u ki mi N kre ami nunka N txiga na kasa ningen na kosta pa ma po lumi nen pa manda argen po lumi nen tenta mata ningen kel é prova di argen ki sa nha tras ta kre mata-m pa mata nha fidju. Nhos ata txeka prova ki óki N fala nhos kuza pa nhos ka fla ma mi N ata konta so mintira. Kel-la é prova. Pamodi sabendu ma mora mi so ku nha fidju, ma N ka ten maridu dentu kaza, ta ben ten abuza. Gósi li pa es ben pa es ben mata-m gósi li na faze diretu, pamodi é na faze diretu. Kes ata fazen kel merda li. Es ta oian ma nsta na diretu, es ka kre odjan na diretu. Xan limpa kamera di kuza sta skuru. Es ka kre odjan na diretu, es ta ben so inveja di brinkadera ki nsa ta fazi na redi susial. Ah, nta dansa pa ngosta di dansa. Ah, é kuza ki ta fazen xinti filis. Nha fidju gosta di muzika. Mininu tudu ku medu ka ta durmi. Dja 3 bes. Dja 3 bes mininu ka ta durmi. Ami N ka ten kau bai dentu nha kasa, ami N ka ten kau bai. Ami óki N ta sai di dentu nha kaza, N ta bai pa otu kaza. N ka ta sai pa N fika na rua, pamodi N sufri pa N txiga undi N txiga. N sufri pa N ten nha kaza. N sufri pa N ten u ki N ten pa N guarda nhas fidju, pa N kume ku nhas fidju. Nau, kazu sta na pulísia, kazu ya sta na pulísia, kazu ya sta na pulísia. Purtantu, nhos para di kuzas di merda na Facebook, na na Instagram, nhos para di inveja-m, os ki son, nhos para di ta faze merda, pamodi kel-li é tentativa di di suisídiu, tentativa di mata argen, é krimi gravi ki nhos komete. Nhos ka ten noson di ti undi ki nhos bai. Nhos ka ten noson di ti undi ki nhos bai si nhos pegadu é 25 anu di kadia ki nhos ta leba 25 anu di kadia ki nhos ta leba ma é 3 argen dentu kaza nhos tenta mata 3 argen ah nhos tenta mata 3 argen ami li ta da nha fidju banhu onti tudu argen odjan ta da nha fidju banhu N ba toma nha banhu N faze nha makiajen pentia nha kabelu na kel ora ki N sa ta fazeba isu kes apruveta po fogu na porta. Hã? Vizinhus ki txoma-m ki fla-m si N ka xinti txeru. Ami N ten prubléma di txeru, N ka ta xinti txeru, N ten sunuziti. P'e mata-m. M'e ten ki ta mata-m, é pagadu p'e ben nha tras. É pagadu p'e ben nha tras, p'e mata mi ku nha fidju sima amiasadu. É pagadu p'e ben nha tras. É pagadu. E ba mata si kabésa, ô e ba reza. E ba mata si kabesa, e pagadu pa e ben atras, pamodi kel é ka razon, si mi N diskuti ku bo, bu koba-m, N koba-u, é ka razon pa bu kre tra nha vida, nau, stória sta longa, stória sta longa, mi di bura N ka ten nada, nau, stória é longa. Argen ki amiasa ma ta izikuta mi, ta izikuta nha fidju, dja kumesa trabadja, dja kumesa trabadja, dja kumesa trabadja. Dja kumesa trabadja, mas ami N ntrega-l Dios, mas forti di ki es. Undi ki es ta toka mo pe mata-m, es ta more es. Es ta more es. Nha fe é puru i verdaderu. Lumi paga na porta, N ka se mo ki paga. Hã? É ka so mi, é ka so mi ki ten moradia na prédiu. Mora munti argen, é más di 30 argen na prédiu. É risku pa prédiu interu toka lumi. A É risku pa prédiu interu toka lumi. É ka so mi ki ta kokoba dentu kel kau li, nau. É ka so mi. É risku pa milharis di populason ki ta vive na prédiu. É ka so mi, nhos dexa di brinkadera di merda, di mau gostu, pamodi nhos ta koka, si nhos pegadu nhos ta koka, si nhos pegadu nhos ta koka, pamodi é tentativa di omisídiu, tentativa di omisídiu, dja nho ba lonji, dja nho ba lonji, pamodi ami pa más N ten nha difeitu N ka ta bai la bu porta pa N ba da-u, nen N ka ta bai pa N invadi bu kaza, nen pa N djunta tropa pa N ba mata-u, pamodi ningen é ka katxor. Ningen ki sta li é ka katxor. Ningen ki sta li é ka katxor. Mi N ka ta xinti medu dentu nha kaza, nau. N ka ta xinti medu. Ma ki nes, pa N dodu, pa N fla ui, pa N fika en pâniku, pa N sai pa N larga nha kaza, pa N dizorienta, pa nha fidju ba pa instituison, ô pa N fika riba mundu dodu. Nau, mi N ka ta dodu, nau. Mi é konsentradu. Ami sénpri N foi fórti, mudjer gerera. Sénpri N luta pa nhas fidju, mi sô. N konkista u ki N ten, é ka fásil N konkista-l, é ka fásil N ten el, má N ka dizisti nunka. Ami N ta fla nhos lisensian, ami, te últimu idadi pikinoti dentu txon, ami nha pai kria-m dentu di múzika, é ka toa ki N da N ta badja nau, é ka toa, ken ki konxe nha pai, dja e móri, gósi e ka sta bibu. Nha pai éra grandi kuzinheru di kortel di Eugénio Lima. Krianu, N ten orgulhu di nha pai N ten orgulhu di nha pai Oji nha pai ka sta li Ma e da-m tudu kel ki un mininu fémia ta ten Dentu se pusibilidadi, dentu di se probeza Ami nha pai ka dexa-m ku fómi Ami nha pai luta ti undi pode ku mi Kria-m nha pai ku nha avó Mai di nha pai ki sa mortu Ok. Mai di nha pai ku nha pai ki sta mortu ki kria-m ben kriadu. Kantu ki e kria-m, e nxina-m, Salamita, ka bu mexe na nada di ningen, ka bu roba u ke di zotru, ka bu da argen pankada, ka bu ba mata ningen. E nxina-m ma ka ta matadu ningen. Purtantu, mi asves oki N ta fala kuze di boka pa fora. Kuandu argen ofende-m, N ta abri kadera N ta koba, mas e ka pamodi ma N ten mau kurason. Si N tinha mau kurason di diabu. Diós dja lebaba mi onti ku nhas fidju Dja lebaba mi onti Es po lumi ku mó Diós paga ku kel otu Es po lumi ku mó Diós paga ku kel otu Pamodi Diós é maravilhozu Diós é maravilhozu E ka pode dexa-m fronta E ka pode dexa nha fidju inosenti sufri Paga pa u ki es ka debe E ka ta dexa nunka. Dia ki e dexa, é pamodi kel dia ki e txoma-m pa N ba punde-l. Pamodi nha kurason é linpu, sima nhos ta oja-m li. Ami N ka ta guarda nada na kurason, ami N ka ta guarda rankor. Dja N sufri txeu dentu Purtugal. Dja N sufri rasismu. Dja N sufri ku argen ta umilha-m. Dja N sufri ku argen ki ta ta disprezia-m memu, ta finji ma mi é un lixu. Dja N sufri kaladu di tudu manera dentu di Europa. Mi N ka ten vida di mar di roza. Purtantu, ka nho ben faze maldadi, pamodi mi N sufri di tudu manera. Dja N sufri di tudu manera, sima otoian di korajoza. N sabe kuzê ki é vida. Ka nhos konfundi argen badja sen kalsinha na redi susial ku bistidu. Mi é maluka, mi N ka maluka. Intilijénsia ki N ten, N ta agradese Diós. Ti di da katxor N ten intilijénsia ti di sobra. Ka nhos konfundi argen na redi susial ku kabesa ki ka bali. Nau, mi nha kabesa Dios da-m perfeitu. Perfeitu! N pode ka ten otu kau di piskos pa baxu perfeitu, ma kabesa di piskos pa riba é perfeitu. Nha sérbu sa ben kontroladu. Purtantu, nhos para di apruveta di situason pa nhos ben ataka kovardelmenti pa kosta. Ok? Nhos dexa nha fidju en pas. Nhos dexa nha fidju en pas. Pamodi si argen toka na nhos fidju, mata nhos fidju, ô tenta mata nhos fidju, nhos ka ta kontenti. Nhos ka ta kontenti. Nhos ka ta kontenti. Purtantu, ka nhos toka na undi ki nhos ka ta kre pa nhos tokadu. Pulísia ya sabe. Pulísia ya sabe. Mi N ka sta fadigadu. Gosi é tudu ku pulísia. Gosi é tudu ku pulísia. Tudu kenha ki é suspeita pode pripara. Tudu kenha ki é suspeita pode pripara. Poi nhos sta konkodu na nhos porta, nhos ta djobedu undi nhos sta. Nhos ta djobedu undi nhos sta. Sima N fla nhos, dja nhos faze di tudu manera, dja nhos koba-m di tudu palavron uskison, nhos faze di tudu manera pa N para nha diretu, N ka sa para. Ago nhos kre go ben tenta po nha kaza lumi pa N para? Hã? É argen ki sa ta oia-mi na diretu onti, ki panha karu faxi, Ô argen di prédiu li mé ki ben ki txiga faze merda ki ta faze kuandu mi nsa ta obi nha múzika kuandu mi nsa na papia ku nhos manenti na diretu. Apruveta! Mas toma grandi kudadu tanbe. Djo faze di bo. Toma grandi kudadu go. Bo nhos fika dretu. Na paz di Dios.